veces es que no puedes comerme. ¿Ah? Y dime por qué dices eso. Porque si alguna vez me comes, gatito, ya no tendré voz programa. ¿Qué? Después de todo, yo soy la estrella. ¿Ah, sí? Esa estrella tiene buen sabor. Y este gatito podrá tomarse una siestecita. Perdón, se oye mal, pero descansa uno. Te vi roncar como un oso. ¿Para qué me molesto en cocinar? Es noche de pizza. Tal vez mi pequeño Piolín quiera comer una de anchoas. Sí, quiero una pizza doble de anchoas y cebolla. ¡Ay, Piolín! ¿Habla del personaje de Warner más famoso del mundo? ¡Ay, cielo santo! ¡Piolín! ¿Dónde estás? ¡Piolín de Rococó! Esta vez ha ido demasiado lejos. ¿Dónde está ese gato? Por supuesto. ¿En dónde vas? Silvestre, ¿en dónde está Piolín? Yo no tuve la culpa. ¿Cómo pudiste hacerle eso a mi precioso canario? Silvestre, esta vez creo que te has pasado de la raya. No me gusta el tono de su voz.